Umongameli Cyril Ramaphosa ubambe intlanganiso necandelo lezoshishino kunye neebhanka kweli eTuynhuys eKapa namhlanje. Kulentlanganiso umongameli Ramaphosa uvakalise izicwangciso zakhe zokuphucula izakhiwo zophuhliso ezifana neendlela kunye namadama. Kwaye umongameli ubongoze ezinkhokheli zoshishino ukuba zityale imali kweli phulo likarhulumente lokuphucula umgangatho wezakhiwo zophuhliso kweli. Umongameli Cyril Ramaphosa ubambe le ntlanganiso necandelo lezoshishino kuquka neebhanka zeli ngenjongo zokuza namaqhinga ekukhuliseni uqoqosho lweli ngokusebenzisa inkqubo yokuphuculwa kwezakhiwo zophuhliso. Infrastructure in itself plays a significant role in a country's economic welfare. I think that is generally accepted all over the world. And the provision of superior quality infrastructure allows an economy to be more efficient. It has the effect of improving productivity. Kwaye uthi bengurhulumente bafuna ukuphinda bathembeke ebusweni becandelo lezoshishino kweli ukuze likwazi ukutyala imali kuqoqosho loMzantsi Afrika. So it is this picture that we must correct. Now, addressing barriers to infrastructure investment is critical to achieve the necessary growth. Uthi bengurhulumente bahleli ixesha elide bengawuhlaziya umgangatho wezakhiwo zophuhliso kweli. The rapid deterioration of municipal water infrastructure, such as wastewater treatment plants and water treatment works, undermines the economy and threatens access to basic services. Uthi umgangatho phansi wezakhiwo zophuhliso ubangela ukungabikho kwezakhono eburhulumenteni. Kwaye bazakwenza konke kusemandleni ukuqesha ulutsha olunezakhono kule nkqubo. A number of young people who are technically trained have come into the public sector, and because of what has been happening in relation to the incapacity of the state, they have felt discouraged and they have left. We need to lure them back. Umongameli uphinde wabongoza icandelo lezoshishino ukuba lidlala indima ephambili ekuvuseleleni uqoqosho lweli.